Байдайут, хорз адӕм, сымах та кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ Карсанты Гурам. Куыд ӕй фӕхатыдыстут, афтӕмӕй нӕ алӕвӕрды бирӕ-бирӕ хатт уыдис аивады адӕм, ӕмӕ фыццаджыдӕр аивады адӕмы хонӕм. Ӕмӕ Ирыстон та курдиатджын адӕмӕй мӕгуыр нӕу, нӕ уыдис, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд макуыдӕр уа. Йе махӕн курдиатджын композитор, нӕ уарзондӕр музыканттӕ ӕрбахуыдтам Плиты Мураты. Ӕгас нӕм Мурат. Саламат. Стыр бузныг, афтӕ нын гӕдзы рӕстӕг кӕй ссардтой мӕ кӕй ӕрбадт. Ӕнӕй мӕнӕ нӕ кусджытимӕ арӕхӕй дзырдтам, ӕй уыцы адӕймаг ма нӕ къухтӕм куы ӕрбафтид. Нӕ куы рагӕй кодтам. Мӕ сми кӕнджыстут дӕр. Сми кӕнджыстӕм, дӕ сӕрыл лазуджыстӕм, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивадыл, ды аивады, аивад дӕ сӕстытӕй, ӕмӕ се нӕ фӕкӕны се суху хӕудыл. Фыццаджыдӕр ын ахӕм адӕмӕн ӕрхъуыды кӕнун. Инӕй кӕд ничи зоны Мураты, ахӕмтӕ дӕр ма джоджинӕ кӕм, кӕмдӕр фӕсарӕнты чи сӕр, ахӕмтӕ. Хӕхты зӕлтӕ, фыццаджыдӕр, дӕ сӕсгом кӕм разындис, уый афтӕ стыр экраныл. Уый размӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕхты зӕлтӕ размӕ дӕр уыдис стыр музыкалон сӕрд, кӕсы абон дӕр сӕвы, сӕвы ӕмӕ дарддӕр дӕр сӕвджедис хорз. Кӕм ахуыр кодтай, кӕм райстай дӕ мастерство? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕты сӕрӕй цыдтӕн музыкалон скъоламӕ Цхинвалы. Ӕмӕ музыкалон скъола куы фӕдӕн, уӕд уый адарддӕр кодтон училищӕйы. Мӕ училищӕйы фӕстӕ фсады дӕр уыдтӕн оркестры, ӕндӕр музыкант уыдтӕн. Стӕй Тбилисы консерватори. Ӕви у мӕ ахуырӕн йӕ фӕндаг? Зӕгъӕм афтӕ, ирон сывӕллон уӕвгӕйӕ, уӕддӕр ӕй мӕнӕ мӕ кары куы мӕ бафарстой Гурам, чи дӕ фӕндыд, уый загътон космонавт, летчик, пулеметчик, ахӕм исты, нӕ? Уӕдӕ, фӕлӕ музыкӕмӕ дӕ сӕр бахаста. Ин скъоладзау кодта, уӕд бирӕ ныййарджытӕ раттын байдайынц. Алӕ-ма, Мурат, Сдӕ кӕнӕм, мӕнӕ ма музеймӕ бас, музыкамӕ бас, нӕ? Афтӕ нын бакодтой ӕви дӕхи дӕхи фӕндӕй баст? Нӕй, мӕнӕн гыццылӕй мӕ мад афтӕ зӕгъта, хъуамӕ дӕм расай инженер. Инженер лӕппу дӕм расай. Уӕд кадджын професси уыди. Ой, инженер инженер кодтой, мӕ ме мбаргӕ дӕр нӕ кодтон сиу. Фӕлӕ гыццылӕй мӕм уыдис цыдӕр музыкалон иттӕ фӕзынди хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ сӕ мӕ мад рахатыди. Мӕ бакодта музыкалон ахуыргӕнӕгмӕ. Йӕ куыста дӕсӕм скъолайы Цхинвалы. Мӕ мӕнӕ федта мӕ, цыдӕр тӕнын фенын кодта, ӕви сараз, ӕви сараз. Мӕ саджигӕнӕг иттӕг хорз сарӕзт уыд. Мӕнӕ мадӕм ӕфтауӕн дам ис музыкалон слух, музыкалон дам ис. Мадам ӕй ратт скъоламӕ, ӕз мадам ахуыр кӕнон. Еныр гыццылӕй махмӕ цы хауы, мах нӕ мадмӕ нӕ фыд кӕдӕм бакӕнынц, уым нӕ хъуыддаг аразӕм. Фӕлӕ музыкальный скъолайы йӕ рӕстӕджы уыди хорз рӕстӕгмӕ. Кӕм хорз ахуыргӕнӕг къухмӕ куы бахауай, уӕд уӕд дарддӕр дӕ хъуыддаг дӕр хорз саразин. Мӕнӕн мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Малцикова Алла. Йӕ нымад ног ахуыргӕнӕг уыди йӕ тӕккӕ идыл фӕсиучилище. Нымайӕм опыт нӕ уыди, нӕ? Фӕлӕ уыди зӕрдӕ ввахс ахуырдзаутӕм, йӕ учениктӕм. Йӕ учениктӕм. Мӕ зыдтӕн йӕ учениктӕй иу. Йӕ рӕстӕджы ма мӕ хъуыдыйы ма баззади ноджы иу дзӕбӕх ахуыргӕнӕг Тедеты Георгий Сардионович. Уый нын солфеджиотӕ дӕтта, хор нын дӕтта. Мӕ мӕ худӕгӕй, худӕгӕй мӕ кодта Буратахъо. Буратахъо. Ендӕр, ендӕр мӕ рымысын байдайӕн. Мӕ мӕм касти чидӕр ахӕм тынг лӕг тӕрсгӕ дӕр же кодтон кӕмдӕр. Афтӕ серьезный уыди. Мӕ кӕм хъуыди мын взрослый кӕд равӕрдта, афтӕ. Ну, еныр музыкалон скъола иу рӕстӕг мын ахӕм ссыдис мӕ махуыргӕнӕг ацыдис Цхинвалӕй, чындз ацыдис уӕртӕ Абхазмӕ. Мӕ мӕ кӕмӕ радтой, куы зыдтой, мӕ иу къухӕй иннӕмӕ дӕттой. Мӕ мӕ зӕрдӕ се схаудта музыкӕ. Мӕ мадӕн зыдтудзӕн, нал мӕ фӕнды, ӕхсӕзӕм къласы уыдтӕн, нал мӕ фӕнды нуазонӕй, нуазонӕй. Мӕ мӕм уӕддӕр ахуыргӕнӕг йӕхуыдӕг дӕр мӕ мын афтӕ иу аз мадам дӕр баззади мӕ Автоколосовая. Исчи ӕй бахӕццӕ кӕн адам, стӕй куыддӕриддӕр дӕм дӕ фӕнды, афтӕ. Фӕлӕ ӕвдӕм къласы куыд дӕн, мын. Ахӕм момент уыди мӕ райдыдтон хъусын музыкӕмӕ, кӕм телевизоры, кӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг бассыдис, особенно классический музыка. Мӕ мын ахӕм хъуыды уыди, мӕнӕн мӕ бон нӕ бауыди музыкӕ ныффыссын, уый куыд. А кӕмдӕр мӕн афтӕ дӕр куы престиж кӕм фӕхончы, ахӕм дӕхи фенын кӕн. Ныффыстус дӕр соната ныффыстон фидӕн фортепианойӕн. Уый нӕма музыкалон скъолайы. Скъолайы афтӕ, хо. Стиль афтӕ тынгӕй бауарзтон сӕ хуызон мӕ мадӕн афтӕ зӕгъ, хъуамӕ дарддӕр ссӕуон. Мӕ мад фӕдиси ибон дӕр мӕ ныуарзын нӕ кодта, там ен дам. Ӕцӕгӕн уже дӕхи къухӕй кӕй саразай? Мӕхи къухӕй саразтон, мӕ федтон, мӕ бон уже дӕр саразын, нӕ мӕм афтӕ фӕкастис, цыма кӕмдӕр мӕ хуызӕн ничи сараздзӕн. Ме ахуыргӕнджытӕ адӕмӕй куыд айстой? Хорз айстой, уырнгӕ дӕр никӕй кодтой, что зӕххӕн ныффыстой. Мӕ уый фӕстӕ экзаментӕ куы дӕттон училищемӕ, уӕддӕр мӕ йӕ Плиты Жанна уыди директор. Мӕнӕй загътой, что ӕз фыссын музыкӕ. Обожал ӕхуыдтӕг композитор. Экзамен куы уыди, мӕ куы фӕсси уже фортепиано экзамен адтон. Дӕхи уымӕ дӕм асагъд. Ӕмӕ хицӕн асагъд. О, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ чигӕ фӕсти. Ну, бахаудтӕн училищемӕ. Училище ахуыр кодтон. Ӕм дӕр фыстон музыкӕ. Ӕныр училищӕйы ӕз ахӕм естественно, более дӕр серьезно афтӕ куы фӕзӕгъыс. Серьезно дӕр базыдтам хъуыддагмӕ, ноджы тынгдӕр уарзтон музыкӕ. Фысгӕ дӕр бирӕ кодтон. Нӕ бирӕтӕ нӕ уырныдтой, куыдтон ды дам цы ныффыссыс. Ӕм куыннӕ. Фӕндыд ӕмӕ дӕ сурдӕтӕ ныффысс. Стӕй мӕнӕ мемӕ чи ахуыр кодта, чызджытӕ уыдон дӕр-иу мӕ йед кодтой ма йӕ бон. Уартӕ дам портретмӕ бакӕсмӕ дам портретмӕ гӕсгӕ ныффысджын музыка. Зӕн куынӕ ныффысджын. Абон ныффысмӕ дам. Зӕн ген кӕсут. Мӕ фӕкастӕ, фӕкастӕ. Стӕй мӕ иу райдыдтут сӕгъдын. Мӕ иу кӕрӕдзиуыл бакастыстыту. Мӕ сӕгъдӕ нывӕй нывӕй кӕны. Уыдис мын ахуыргӕнӕг Цхинвалы училище иу не помнящая. Мӕ иу хатт йӕ урокыл ӕвзӕр дзуапп кодтон ӕмӕ мын ӕртӕ нывӕрдта музлитературон урокыл. Ӕмӕ ӕртӕ кӕй нывӕрдта, уый тыххӕй ӕз йӕ цӕстыты раз уыдтӕн уже дӕлиау. Ома исӕг, ха. Мӕ стӕй мӕ мад куы загъта, басӕттӕн ын кӕн мӕ лӕппуйы. Уӕд мӕн куы загъта, ӕз композицимӕ сӕджынӕдыл фӕдиси. Фӕдиси нӕ, фӕлӕ йӕ райстон, естественно. Мӕн иу хатт радта задание. Хауыл ма дам исты ма дам музыка ныффысс. Зӕй ныффыстон мӕнӕ иннӕ бон ӕрбахастон. Хай америкӕстӕм афтӕ дӕм ӕй ныффыстон. Зӕгъӕн кӕсын, зӕй ныффыстон. Мадам куыд? Зӕгъӕм афтӕ. О, мадам, сдам das проверка кӕнжӕн мӕ училищейы фале, фаллаг фарс уыди класс, отдельный класс. Мӕ мыл дуар сӕхгӕдта. Мӕ мын афтӕ, мадам, дын демон, мадам, ӕртӕ сахат фӕстӕмӕ ӕрбасӕвзӕр, мадам, джисты сараз. Ӕмӕ ай дуар сӕхгӕдта, чи ма мӕ хӕсхъомӕ кодтаид. Сбадтӕн дзылдатӕ райстон, мӕ мыстемӕ радта, уымӕн ныффыстон иу дыууӕ ӕртӕ сыф музыка. Ай куы рбацыди, уӕд ын йӕ сагъту. Мӕ дӕ йӕ цӕстытӕ афтӕ ирд кодта, хъуыды бауырныдта йӕ. Мӕ дам ӕз дӕ куы нӕ уыдтон, мӕ дам дӕн дӕ бон афтӕ у. Мӕ дам ӕз дӕ дам дӕу басыдта кӕнджын. Мӕ йӕ сӕрабо бирӕт. Басӕттӕ нӕ кодта, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Тбилисы консерваторийы экзаментӕ мӕ уым дӕр композицийы ахӕм момент уыд. Иу хъуамӕ дӕ темӕ радтаиккой, иу линия, мелодия. Мӕ дын дыууӕ сахатмӕ дуар хгӕнын сӕхуыдтӕг. Мӕ хай мӕнӕн уже уый сарӕзта, уыцы хъуыддаг ӕз зыдтон. Озыдта уыцы скъола. Скъола зыдтӕн, ӕнӕ сарӕзта мӕ. Ну, алчидӕр ныффыста, сыдӕр ӕз дӕр ныффыстон, Тбилисы консерваторимӕ бахаудтӕн. Хъыгагӕн, нӕма бахъуыди сразу ахуыр кӕнын, ӕфсадмӕ мӕ акодтой. Мӕ Фсады хорз у мӕ оркестрмӕ бахаудтӕн. Оркестрӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ничондӕр уирыны. Нӕ танкист нӕ уыдтӕн, нид нӕ уыдтӕн. Ӕфсӕддон оркестры. Ӕфсӕддон оркестры. Мастӕ сӕгъмӕ. Хорз у мӕ иумӕ, уым цыдӕриддӕр инструменттӕ иудӕр бонизӕрмӕ мӕ цуры гуыпп-гуыпп кодтой. Мӕ сӕ зыдтон уже, чи сӕ куыд сагъды, йӕ тембртӕ, йедтӕ сахуыр сӕ кодтон дыууӕзмӕ дӕр. Цалдӕр кодтон, сочинять кодтон, фыстон музыкӕ. Мӕ сӕдӕ куы цыдтӕн ӕдузимӕ мӕ бынат сӕттӕ Тбилисмӕ. Сбадтӕн ӕмӕ ахуыр кодтон дарддӕр. Ахуыры фӕстӕ стӕй фӕдӕ дзӕбӕхӕй йӕ фӕдӕ? Не фӕдӕ? Абай Чъребай хӕст райдыдтон ӕмӕ бауагътой фӕнды. Ӕвсы рӕстӕгмӕ дӕр хӕстӕ нӕ? Уыдис уый афтӕ уыди. Ӕртӕ фӕахуыр кодтон, мӕ ӕртыккаг аз райдыдта Джигамсахурдиайы хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕн Иры ӕппӕты экстремисттӕ настроенный лӕппутӕ чи уыди гуырдзиӕгтӕ. Уыдон общежитийы бырстой, ӕнтхъирӕнтӕ кодтой, афтӕ зӕрдтой, афтӕ зӕрдтой. Куыд виппайды фӕивтой уый адӕмы хатт мӕм диссаг кӕсы. Еныр афтӕ нӕ зӕгъы, мӕнӕ мӕ фарсмӕ чи ссарди гуырдзиӕгтӕ, уыдон мӕ хъахъхъӕдтой. Сӕхуыдтӕг мӕ хъахъхъӕдтой. Исчи мӕм куы ссыди, уӕд-иу рахызтысты, бацабыр кодтой. Фӕлӕ йын уыдонӕн дӕр сӕ бон ссыди иу дыууӕ. Эдтӕ фылдӕр уыдысты. Недоброжелательность чи Уӕд массовый психоз уыди Суданы. Тбилисы декан башыдтӕн, декан Зудта Гуревич, мӕ зӕгъын, бахатыр ми кӕндзӕн, исты саразут уӕртӕ хъӕдмӕгдарӕн общежитиемӕ. Ен интеллигенция йӕ бон цы уыди. Системӕ фӕивтам ӕмӕ йӕ афтӕмӕй афтӕ бакодтам, махӕн дам нӕ бон ис. Мӕн сте афтӕ райсвалдам академический. Мадам сте кӕддӕр сабыр там дарддӕр акӕнджын. Академический райстон ӕрсыдтӕн Чъребамӕ ахуыргӕнӕгӕй чи куыстон училище. Сте фӕстӕмӕ куы ссыдтӕн, уӕд райдыдтой мӕ ноджы фыддӕрӕй фыддӕр. Мӕ зымӕджы ссыдтӕн мӕ каникултӕм мӕ. Ног азы фӕстӕ все райдыдтой цъаммар митӕ. Вообще, зоныс куыд нӕй, нӕ фӕдӕ Тбилисы. Тбилисы фӕдӕ. Диссагӕн. Уый фӕстӕты уже? Фӕстӕты. Мӕнӕ иды рӕстӕджы Чибиров куы уыди, ахӕм президент. Уӕд ахӕм момент уыди, мӕ иу Чъребы адӕм цыдысты Тбилисмӕ, Гуырдзыстонмӕ дӕр цыдысты. Гыццыл фӕсабыр и. Мӕ сӕ нымад ныччыди консерваторы ӕмӕ сӕ бафарста, гӕнӕн ис мӕ исты хуызты мӕ лӕппу фӕахуыр. Йӕ дыз зӕджы къӕсӕрттӕн уже. Никӕй ацыди нӕуӕдзӕм фӕнджӕм азты ӕхсӕзӕм Ӕхсӕзӕм ӕвдӕм азты. Ма сӕм нӕ ма сын уыдон афтӕ инда Мурат мах тынг уарзт кӕм уыгътам ӕй уарзтам хорз студенттӕ мӕ мӕ дам куыд бакӕнӕм. Уыди ма джуат базарон ахуыргӕнджытӕй чидӕртӕ, нӕ? Проректор Габуния уыди. Мӕ ма зӕронд активист, зӕронд ерындӕр ма ис. Мӕ дам ӕрсӕвӕд, мӕ дам имон ныхас кӕнджыстӕм, мӕ дам исчи дам нӕ бон куыд у, афтӕ баххуыс кӕнджыстӕм. Мӕ сӕм ӕрцыдтӕн, мӕ мын афтӕ. Дӕ бон дам у, мӕ дам, иу азмӕ сахуыр кӕнай 2 азы программӕ. Ам дам дӕ бон у, мӕ дам, ма уай. Дӕ кӕм дам дӕ, кӕм сӕрыс, зӕджы уым дам у, программӕ дам ахӕсс. Стӕй дам дын ид ратдзыстӕм. Ну, шеф, чи мӕ, куратор. Мӕ дам дӕм икӕсджын, мӕ дам дӕ бакӕнджын ис экзаментӕм зачеттӕ. Иу аз фӕсӕттӕ кодтон дуне билеттӕ, цыдӕртӕ. Кусгӕ дӕр кодтон. Мӕ сӕм иу аз фӕстӕ ныццыдтӕн. Мӕ мын афтӕ индивидуально мӕнӕн сарӕзтой хъуыддаг, кӕм экзамен, кӕм цыдӕр. Мӕ цыдӕриддӕр экзаментӕ уыдис, мӕ зачеттӕ индӕр сӕ сыздават кодтон. Мӕ мад мын иу мӕй фӕстӕ мӕ диплом ӕрхаста. Абоны бон, дам, кӕд ирон музыкӕйӕн йӕ сомбон исчи аразы, уый, дам, у Плиты Мурӕт. Мӕ зӕгъын, ома куыд? Йӕ истори, дам, ын ахуыр кӕны, ӕмӕ, дам, кӕд мелоди фыссы, уӕд, дам, ӕй уӕлдӕфӕй нӕ райсы, фӕлӕ, дам, ис йӕ бындур, кӕсы бындурӕн ног сӕрд раттын байдайы. Лӕмбынӕгдӕр нӕ разы, уымӕ мӕнӕй размӕ ӕвдыстай ӕртӕ кӕмттыл куыд дих кӕнынц, ӕвзӕрст хъуыддӕгтӕ лӕмбынӕгдӕр. Уымӕ мӕ адӕм сӕ нӕ зонынц ис хабӕрттӕ. Ӕз ӕй уымӕй райдайдзынӕн, мӕ алы хъуыддагӕн, мӕ алы историйӕн ис дыууӕ хай. Иу дзы у ӕцӕг хай, уый автор зӕгъы археология кӕнӕг та адӕмон сӕгӕй фольклор. Уый у фыццаг хай. Дыккаг хай та хуыйны проект. Фыццагӕй цы саразай, хуыздӕр, мӕ ӕндӕр хуызы куыд фӕкӕнай, уый та у дыккаг хай. Мӕ ерын проект чи аразы, ома нӕгӕ чи сымысы, уый уымӕн бындар куы уа, хорз бындар, уӕд мӕм афтӕ кӕсы мӕ сиуджы сты зӕронд хъуыддӕгтӕ нӕ хъуыддӕгтимӕ, мӕ фӕндагӕн фӕндаг раст цӕуы, куыд цыдис, афтӕ. Фӕлӕ куы ахизӕм, куы нӕ уал хъуыды кӕнӕм нӕ зӕронд фыды хъуыддӕгтӕ, мӕ куы райдайӕм нӕ ӕхсидӕртӕ аразын нӕ уымӕй, уӕд уымӕн нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый музыкӕ ма уӕлдайдӕр та аивадӕн у йӕ хуымӕтӕджы мӕнӕ брейкданс дӕр кӕй зӕйдӕр нӕ фӕзынын байдайы. Исчи кӕмдӕр классикон кӕфтытӕй дӕр элементтӕ вӕййын байдайы ӕмӕ музыкӕ дӕр афтӕ. Цыдӕриддӕр современон музыкӕ фӕзынди нӕ уыдон дӕр афтӕ нӕ фӕзындысты сӕхуӕдтӕй. Уыдонӕн дӕр уыди сӕхи история, сӕхи хъуыддӕгтӕ. Мах сӕ ӕрмӕстдӕр хъусӕм сӕммӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ стӕр таразӕм. Уыйеддӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕхи истори ис, история уыдон нӕ хъӕуы хуымӕтӕг кӕсын, ома ма нӕ ницы сты кӕнӕг афтӕ мах нӕ хъӕуынц. Уыдон ссардтой сӕ ӕссарды мидӕг, ссардтой сӕхи фидар бынатмӕ лӕууынц. Фӕлӕ хъуыддаг махмӕ, мах у. Еныр зӕронд хъуыддӕгтӕ цӕмӕн дзурын? Не фылдӕр фӕзонынц афтӕ ирон, ирондзинад. Мӕ фӕндыдис бамбарын ирондзинадӕн йӕ гыццыл элементтӕ цӕмӕй арӕзт сты, кӕцӕй ус у. Уый тыххӕй ӕмбырд кодтон зӕронд ирон зарджытӕ ис, зӕронд изданитӕ, ног изданитӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр гӕнӕн Галаевы Стостецких народных песен 100 ирон зарӕджы. Мӕ уыдоны мидӕг ис бирӕ ахӕмтӕ, кӕцытӕ не сты проект, уыдон сты сӕг. Куыд уыдысты, афтӕ. Мӕ уыцы ссагмӕ куы кӕсай, уӕд уырдыги гӕнӕн ис нӕ райса элементтӕ. Стӕй сӕ дӕхуыдтӕг кӕд дӕм ис техника, композиторский техника кӕнӕ дӕм исты дӕхи куыд саразын музыка, уый дӕм, уӕд уыцы элементтӕ гӕнӕн ис мӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ сиу кӕнай мӕ рацӕуа хорз ирон музыкӕ. Мӕ чи зоны, мӕ бирӕтӕ зонынц уыцы хъуыддӕгтӕ. Йе зӕронд музыканттӕ бирӕ и, фӕндырзӕгъдджытӕ дӕр. Кӕсытӕ мӕнӕй ӕвзӕрдӕр нӕ зонынц рагон музыкӕ. Фӕлӕ мӕн афтӕ фӕнды мӕ уидӕгтӕ ма сӕфой. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ куы фӕразын байдайын музыкӕ, уӕд уый тыххӕй фӕзурын афтӕ, ома Мурат хорз аразы ирон музыкӕ. Мӕ уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уый мын рагӕй мӕ уӕртӕ Тбилисы ахуыр кодтон, чи уыдис иу ахуыргӕнӕг. Амарди рагӕй, гуырдзиаг зындгонд композитор Тактакишвили. Мӕ дыккаг курсы йын фенын кодтон мӕ экзаменмӕ мӕ музыкӕ. Уӕд иу фӕдисыл кодта, уымӕн ӕмӕ ӕз йӕ ныффыстон аварский лезгинка экзаменмӕ. Иннӕтӕ та фӕфыстой, чи нӕхуызон стиль ма дунейы сыхстӕй уыдон ӕрфыстой. Мӕ йӕ сӕхи гуырдзиаг музыкӕ дӕр не сфыста мӕ рӕстӕджы мембӕлттӕй. Ӕз та ныффыстон кавказский музыка, аварский лезгинка. Мӕ Тактакишвили федта афтӕ. Ой, фунджы мын нывӕрдта, во-первых. Стӕй афтӕ. Индомӕ бахъуыды кӕн, ды дам рараст раст. Ды дам дӕ адӕмон музыкӕ куы хӕссай, уӕд дам кӕнӕ фӕнды дӕр ма хауай. Обязательно. Алыран дам же оригинальный. Ома не растворишься вообще. Иннӕ хуызӕн нӕ уыдзынӕ. Мӕй бахъуыды кодтон, мӕ иунӕг афтӕ раст у. Ин цы фӕнды хуызӕн сложный музыка ныффыссай, искуыдӕм ӕй ныххӕсджынӕ. Мӕ уый йӕ чи мбары музыкӕ, уый йӕ равзарджын исты хай. Фӕлӕ айдагъ дӕ адӕмон мелодия далафӕндырыл дӕр искуыдӕм куы бахӕссы, уӕд сӕ сӕстӕ байгомисты, мӕнӕ сымонӕй дӕр хаудта уӕларвӕй афтӕ кӕсдзысты. Мен де ӕвӕри куы искодтай мӕ абоны бон эстрадӕйы архайыс ды. Кӕмӕндӕр аранжировкӕ дӕ кӕныс, спектакльтӕ дӕр музыкӕ дӕр спектакльты кой нӕ кӕнын. Мӕн абоны эстрадӕ кӕмӕн кӕмӕн загътай, сӕхи сӕм нӕй, сӕхи стиль сӕм нӕй, ома стӕй ома ирон стилы сӕгъдӕнч. Ходмӕ афтӕ фӕкӕсын байдыдта. Ды уӕддӕр семӕ фӕндӕ ныхас кӕныс, сӕм фарсӕрдыгӕй кӕсын, ды та сӕ мидӕг дӕ. Семӕ ныхас кӕныс. Цы уавӕр ис уыдоны хъуыдыты абон? Сысӕстӕй кӕсынч. Чидӕриддӕр ирон музыкал кусы мӕ концерттӕм сӕ йӕхи сӕттӕ кӕнӕ клиптӕ аразынч. Бирӕты фӕнды мӕ ирон музыкӕйыл архайы, фӕлӕ хъыгагӕн нӕй ӕвс уровень, сӕм нӕй кӕсы хъӕуы ирон, йе ирон музыкӕ, ирон аивады. Мӕ зӕгъдзӕн сӕ тыххӕй. Фыццагдӕр ахуыр сӕм нӕй, ахуырдзинад. Мӕ нӕ зонынц, сӕ хуызӕн бӕрзӕндтӕм хъӕуы схизын, уый нӕ хатынц. Стӕй кӕд исчи хаты, уӕд ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны, куыд ӕм хъӕуы схизын, уырдӕм. Стӕй йе ныр райдыдтой адӕм тох кӕнын сӕ кӕрзын, сӕ къӕбӕрыл. Мӕ йӕ бон кӕмӕн цы у, уымӕй кусы. Мӕ сӕ фылдӕр кусынц ӕрмӕстдӕр хӕуыл. Мӕ адӕймаг йӕ хӕзармӕ куыд балхӕна, къӕбӕры тыххӕй кусын. Афтӕ зӕгъӕм, творецтӕджы нал и. Нал и, нӕ. Ну, еныр фылдӕр адӕм уӕддӕр фӕнды дӕ нӕ фӕнды. Ирон музыкӕ сын куы нӕ дӕттой, кӕнӕ сын исты куы нӕ дӕттой, уӕддӕр сӕ сомбоны хъауджимӕ сӕм чи фӕнды ӕрбацӕуа, уымӕн балхӕнджысты билет дӕр, кассетӕ дӕр, диск дӕр, нӕ дӕр афтӕ кӕныс мӕ хъусджысты. Фӕлӕ сын нӕхи ирон куы радтай, уымӕ дӕр афтӕ хъусджысты. Мӕ фылдӕр нӕхи ирон музыкӕ у тынг дӕлиау йӕ иннӕ куы барӕн. Ӕндӕртимӕ Ирон музыкӕ ома абон нырыккон эстрада ӕви нӕ фольклор? Нырыккон эстрада. Фольклормӕ февнӕлд нӕма нӕй. Фольклор афтӕ нӕ куыд замороженный, но цад афтӕ у йӕ фылдӕр. Афтӕ нӕ уагътой? Мӕ иннӕтӕм гӕсгӕ архайыс, нӕ? Куыд ӕнцон сын у афтӕ кӕнынц. Фольклор цӕмӕй бамбарай, мӕ исты саразай рӕстмӕ, уымӕ хъӕуы бирӕ мидӕггаг тых, хъуыды, кӕсынӕн хъӕуы, взарынӕй хъӕуы, ӕмбарынӕй хъӕуы. Мӕ уыдӕттӕй та ничиуал кӕны. Стӕй фольклор мӕнмӕ гӕсгӕ рӕсугъды тыххӕй нӕ зардысты, фӕлӕ цыдӕр хъуыддаджы тыххӕй, зӕрдӕрыстӕ сины тыххӕй зардысты кӕй тыххӕй? Фольклор афтӕ куы зӕгъӕм, иу ритуалон музыкӕ, фольклор. Ӕмӕ йӕ ничи хъуыды кодта, мӕнӕ разӕн концерт азардзӕн. Что же бакусӕм? Что же бакусӕм, афтӕ ничи хъуыды кодта. Уыдонӕн уый ссыди сӕрзӕй мидӕгӕй. Уый сын уыди просто жизненно необходимый. Мӕ мидӕгӕй кодтой мӕ уый тыххӕй, фольклор нӕ амӕлгӕ уый тыххӕй. Уый бынтон хуымӕтӕджы фольклор дӕр уымӕн аргъ нӕй. Мӕн йын ӕндӕр хуызӕн сӕ хъуыддаг. Ин схуызӕн музыкалон куыстытӕ вӕййы уыдонӕн. Иу бон сӕрынч, мӕсти кӕд дыууӕ бон дӕр сӕрынч, уӕддӕр адӕм дис кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ адӕм куыд исынч, уыйас. Нӕ ирон фольклоры тыххӕй куы ныхас кодтам ӕрдӕбон, уӕд мӕнӕ именно кӕмттӕ ирон куыд радих кодтай. Хъобаны ком, Уӕлладжыры коммӕ астӕуӕй Куырттатком нӕ уыд? Сӕ мыртӕ ӕмӕ сӕ дихдзинӕдтыл. Тынг диссагмӕ фӕкасти мӕхимӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ Галаты Борисы куы скодта, уый мӕнмӕ гӕсгӕ куыдатикӕн этнографты фылдӕр нӕ ӕмбырд кодта нӕ фольклор. Фӕлӕ та уыцы фольклор лӕмбынӕгӕй дӕр мӕн афтӕ дих кӕныс, цӕмӕн афтӕ? Ирон музыкӕ афтӕ цӕмӕн дих кӕны? Йӕ принцип ӕмӕ ской кодтай генеалогияйы тыххӕй дӕр. Ирӕй афтӕ иннӕ адӕмтимӕ баргӕрстӕ ке эстрадӕйы нӕ барын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сравненитӕ кодтаис. Уыдон куыд зарынц, махӕтты афтӕ куыд. Сӕмӕ гӕсгӕ уымӕ. Нӕ уый тыххӕй, уӕд уый тыххӕй зӕгъдзынӕн мӕ ныхас. Галаты Борисӕн ис чиныг 100 ирон зарӕджы. Мӕ мӕ уырдыги фӕндыдис иу цасдӕр зарӕгӕн саразун анализ. Ин анализ фӕаразын байдайын европейский теориямӕ гӕсгӕ. Сыгъдзӕн ладтӕджи, сыгъдзӕн интервалтӕджи, сыгъдзӕн сац мотивтӕджи, ахӕм. Афтӕ сӕ куы райдайӕм ӕд. Фӕлӕ иннӕрдыги афтӕ хъуыды кодтон, цӕмӕн хъуамӕ аразон? Гӕнӕн ис саразунӕй европейский теориямӕ гӕсгӕ, фӕлӕ нӕ гӕнӕн ми ӕндӕрхуызон хуызтӕм гӕсгӕ саразун уыцы анализ. Мӕ райстон ӕртӕ зарӕджы. Ӕртӕ зарӕджы нӕ, фӕлӕ иу зарӕг, фӕлӕ ӕртӕ варианты. Чермены зарӕг. Уӕлладжиры кӕм кӕсас саразты Уӕлладжиры Куырттаты комы ма. Кобана. Кобана, Тагаурский. Мӕ сӕ куы нӕ дихтӕ кодтон, мӕ сӕ куы райдыдтон сын кӕсын сӕ ладмӕ, сӕ интервалтӕм, сӕ хъуыддӕгтӕм, сӕ схематӕм. Уӕд мын же равзӕрдис тынг ахӕм диссаджы хъуыдытӕ равзӕрдис. Фыццаг, Аладжиры комы кӕсы Чермен зарӕг уыди, уый уыдис дӕлдӕр фыст. Йӕ лад. Мӕ уый Аладжиры ком, ам дӕлдӕр Куырттаты комӕй. Куырттаты комы дӕр усы зарӕг ӕндӕрхуызон зарӕг дӕр, уӕлдицу уӕлдӕр. Мӕ Тагаурский усилитӕ Хъобаны, уым та ноджы уӕлдӕр уыди. Мӕнӕ усилитӕ куыд лӕууыдысты дӕле уӕлӕмӕ. Ӕвсыртӕ зарӕгӕн дӕр сӕ лад дӕр афтӕ слӕууыдысты. Хай уыди мӕнӕн фыццаг райхӕлд. Дарддӕр ма. Халдтон. Мӕ мын джи раст ис афтӕ. Ирын Хъобаны и дыууӕ комы стыр комы. Кӕсыс, иу сӕ Хъобанмӕ, иннӕ та Хъӕрмӕдон. Мӕ Хъобаны идмӕ куы ркастӕн зарӕгмӕ, уӕд предложение уыди дыууӕ фразӕ. Мӕ зӕгъадон стуш кӕмттӕ. Мӕ уӕд иннӕ кӕмтты дӕр хъом афтӕ, иннӕ зарджытӕ афтӕ. Мен Алладжиры комы мын джы раст ис цыппар. Иу предложение раст ис цыппар фразы. Мӕ сӕм афтӕ куы ӕркӕсӕм, уӕд Алладжиры комы цыппар стыр комы. Мӕ Куырттатаг комы дӕр мын дыууӕ рацыди. Ме мӕхимидӕг загътой уыдзӕн, кӕмттӕ куыд сты, афтӕ рӕзтысты зарӕджы дӕр хӕйттӕ. Стӕй ма мын ӕртыккаг рацыдис афтӕ. Дыууӕ Хъобаны комӕн Аладжиры комӕн сӕ кӕрӕттӕ рӕзтысты дыууӕгай нотатӕй квартовый. Мӕ Куырттаты комы та дыууӕ хъӕлӕс дӕр цыдысты иу точкомӕ. То есть Куырттаты комы центр мӕ звуктӕ мыртӕ цыдысты иумӕ. Уым та фӕйнӕрдӕм ахӕлиу сты. Мӕ уымӕй ӕз бамбӕрстон, куыд ӕмӕ чи зарыди уыцы зарджытӕ, уыдон равзӕрстой сӕ генетикон Ene афтӕ сӕхи хъуыдыйӕ нӕ фӕлӕ значит йӕ миддунейы рекламӕтты афтӕ. Мӕнӕ ирӕттӕ афтӕ фӕзурынц, зи афтӕ хатын, нӕ? Афтӕ фӕзурынц, зи афтӕ хатын. Мӕ адӕймаг куыд хаты, йӕ генетикӕйы куыд фысти, ӕумӕ кӕсы мидӕмӕ, мӕ уыимӕ сравнивать кӕны. Мӕ кӕд йӕ генетикӕимӕ совпадать кӕны, уӕд йӕхимидӕг афтӕ зӕгъы, зи афтӕ хатын. Мӕ уыздарджыты дӕр раздысты сӕ генетический кӕсыран сардысты фыдӕлтӕй рынмӕ. Мӕ кӕм архайдтой, сӕ фыдтӕ дӕр, сӕ фыды фыдтӕ дӕр афтӕ. Уыдон алы хатт дӕр уыдтой уыцы дыууӕ комы. Стӕй йӕ зыдтой, сты уӕлдӕр у, ком ӕлдӕр у. Бирӕ здӕртӕ афтӕ сӕ лӕмбынӕг нӕ кодтой. Чи зоны ма йӕ дарддӕр куы кӕнӕ, уӕд ма бирӕ диссӕгтӕ ссарын. Ме уӕд бамбӕрстон, куыд ӕмӕ ирон фольклорон, ӕрмӕст ирон нӕ, фӕлӕ дунеты дӕр афтӕ у, ӕвӕццӕгӕн. Чи кӕм цӕры, уым сахуырӕй байдайы ӕмӕ сӕ алыварс информацийӕ и баззайы мидӕг сӕ мидӕг сӕ генетикӕйы. Мӕсты истытӕ куы архайынц, даже ӕндӕр бӕсты куы архайынц, уӕд ӕй куыд хатынц, афтӕ архайынц. Мӕ куыд хатынц, уый та у генетическая схема, код. Мӕ сӕ саразынц, уый ӕвӕйын байдайы уый хуызӕн, кӕм сардысты мӕ сын сӕ генетикӕ куыд кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ сӕ хъуыддӕгтӕ дӕр. Уый тыххӕй зӕгъын хъӕуы ӕмӕ махӕн мах нӕ мидӕгӕй куыдӕй хатӕм, афтӕ куы нӕ аразӕм, уӕд фыдӕй фыртмӕ рагӕрынмӕ цыдӕриддӕр нын ӕрӕмбырди нӕ мидӕг, уый пырх кӕнӕм. Мӕ уый куы ныппырх уа, уӕд мӕ махӕй сӕ ирӕттӕй кӕнӕг уӕд. Сомбон нӕ сывӕллӕттӕн бирӕ нал ратдзыстӕм. Стӕй уыдон та сӕ сывӕллӕттӕн нал ратдзысты. Мӕ уый ӕддагмӕ гӕсгӕ нӕ, уый уже мидӕгмӕ гӕсгӕ у. Уый мидӕгӕй рох кӕнӕм нӕхи. Мӕ ӕз та нал исӕрстон, йӕ бамбӕрстон, сӕй бонджындзинад нӕм ис. Мӕ уыцы бонджындзинад куыд хъӕуы бахъахъхъӕнын. Дӕхӕдӕг Абайты Вассойӕ дзырдуатӕй систай, скифаг дзырдуатӕй ӕмӕ сарӕзтай ныхӕстӕй зарӕг. Кӕс ӕмӕ ныффыстай тынг диссаджы музыкӕ. Йемӕ ахӕм ӕвдӕттӕм куы байхъусиккат, уӕд ай сиуӕфтӕ ныккӕниккат бӕргӕ. Ды мах кӕрӕдзирӕттыл, кӕрӕдзи фӕджизӕг кӕнӕм, кӕрӕдзи ды къуыдайраг дӕ, ды ирон дӕ, ды дыгурон дӕ, ды афтӕ, афтӕ. Мӕ истыр зарӕгыл, истыр зарӕгыл диалектыл куы фӕзарӕм, къуыдайраг диалектыл худынц ирӕттӕ, ирон дыгурон диалектыл худынц иннӕтӕ, афтӕ кӕрӕдзи хо худӕм, сӕттимӕ бӕттеу. Мӕ зонмӕ гӕсгӕ райстон ды Абайты Вассойы скифаг дзырдуат. Мен скифаг дзырдуат кӕмӕ хауы? Не ппӕтмӕ дӕр. Дыгурмӕ дӕр, Къуыдармӕ дӕр, Ирмӕ дӕр, алкӕмӕ дӕр. Мӕ афтӕ ничи зӕгъджын хайцы диалект. Мӕ ирон зарӕг скодтон, скифаг зарӕг скодтон скифаг ныхӕстӕй. Мӕ бирӕтӕ фены кодтой, мӕ нӕ йын бӕргӕ ничи бакодта. Кӕд ӕмӕ йӕ фылдӕр ирон ныхӕстӕ сты, цус здыхт ныхӕстӕ, фӕлӕ Тынг архаикон ныхӕстӕ сты, ирон ныхӕстӕ сты, фӕлӕ афтӕ сӕм куы байхъусӕн бамбарзынӕ. О, мӕ сӕ бӕргӕ дӕр нӕ ныхӕстӕ мӕхуыдтӕг скодтон, иннӕ чи зоны, мӕ сӕ скифтӕ куыд бацыд кӕрӕдзимӕ. Сӕ грамматикӕмӕ сӕ орфографиятӕ нӕ зыдтой, фӕлӕ. Сӕ мӕхи хуызӕн сбастон. Ну, ирон ныхӕстӕ куыд у, афтӕ сӕ сбастон. Хорз у мӕнӕн, ӕусы эксперимент спектаклы бахаудта, «Отверженный ангел» мӕнӕн. Хъодыгонд зӕрдӕмӕ бахаудтон, кӕронӕй спектаклы кӕронӕй сӕ усзарӕг. Адӕмы зӕрдӕмӕ бирӕ ссӕуы, тынг ссӕуы. Фӕндыдис мӕ мӕ дарддӕр акӕнын, ноджы ма ис асдӕр зарӕг. Вообще афтӕ мӕ фӕндыди мӕ зӕгъын. Цикл саразу, зарджыты цикл. Ӕусы чи у дзырдуат, словарь. Уымӕ гӕсгӕ саразон ныхӕстӕ, стихтӕ ныффыссынмӕ. Фӕлӕ ӕз нӕй поэт нӕ дӕн, афтӕ. Мӕхуыдтӕг мӕ зӕрдӕмӕ ссыди, ӕви сарӕзтон ӕмӕ мын рацыди. Мӕн афтӕ ххуысгӕнӕг исчи куы уаид мӕ усы. Это хуымӕтӕджы смысловой связка афтӕ сӕ куы бадтӕй, ин рифмӕмӕ куы нӕ кӕса, уӕддӕр. Рифмӕмӕ куы нӕ кӕса, мӕ хорз ахӕм усӕн хорз куы у, ахӕм ныхӕстӕ, ахӕм миттӕ рацыдис. Кӕд аивадӕй нӕ равдисӕм нӕ ирондзинад, уӕд ӕй никӕсӕй никӕсӕй равдисдзыстӕм. Уӕлӕ хъӕбысӕй хӕстӕ сӕ сӕрмон бирӕ спортсментӕн, фӕлӕ аивадыл дӕр ахӕссын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алы ӕнтыст дӕр хорз у ирон, нӕ ирон адӕмӕн, фӕлӕ иннӕ аивады не хъӕуы афтӕ фӕуазын. Нӕ нӕ хъӕуы, мах ӕз нӕддӕр иттӕр разындтӕн, куыддӕр изворудливый дӕр афтӕ куы фӕзӕгъӕм, нӕ мӕ бинонтӕн ссардтон ссардмӕ ма саудӕртӕ кусы, фӕлӕ ирын бирӕ ахӕмтӕ и кӕстӕн сӕ бон нӕ улӕт фӕтых уой. Мӕ лӕппутӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд сӕфынц. Ну, хормагӕй нӕ мӕлынц, мӕлгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ хъӕуы мӕ сӕ бон чи у равдисын, сӕ бон нӕу саразын. Мӕ уыдонӕн хъӕуы баххуыс кӕнат. Фӕхӕссын сыл хъӕуы. Иннӕ дӕхӕдӕг куыд ахуыргӕнӕгӕй дӕр ма кусыс? Ӕвзонг фӕлтӕримӕ архайыс, кӕстӕ ды фылдӕр зарӕг кӕныстимӕ архайыс, нӕ? Уый хъуыды кӕнын уыдистӕн дӕхи чызджыты къорд дӕр. Ансамбль сабитӕ сывӕллӕтты къорд. Норисины ансамбль. Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ куыстай афтӕ у, ӕмӕ ӕцӕгӕн кӕд фӕнды проблемӕ, уӕд цы идети, нӕ? Мӕнӕ нал баззайыс ныры фӕлтӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ баззайыс, уӕддӕр куыстай, кӕмдӕрты стъалытӕ дӕр ауыдтай, стъалытӕ дӕхӕдӕг сарӕзтай. Ппӕлгӕ дӕр ракӕнджын, ппӕт сӕрӕй куы райдыдтон кусын училищейы, уӕд мӕн уыдис учениктӕ кӕстӕй сты Галио. Сӕ иу Джиоты Вероника. Диана Бистаева, Амола Гутти. Кӕмдӕр уыдон училищейы райдыдтой мӕхицӕй. Бекъойты Вано дӕр уым райдыдта. Вано дӕр уым. Мӕ мын кӕмдӕр мидӕг ӕхсызгон у, мӕ сын ахуыргӕнӕг дӕр уыдтӕн стӕр рӕстӕджы. Фӕлӕ еныр мын сывӕллӕтты цы къорд уыдис, сывӕллӕтты къорд, афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ ус сывӕллӕттӕ иуылдӕр зӕдтӕ уыдысты. Фӕхӕссын сыл хъуыди, уый тыххӕй мӕ уыдысты тынг тыхджын мидӕгӕй. Фӕлӕ аивад нӕ иу кодта. Мӕ сарӕзтам махы уисӕн сӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, мӕ сӕ тынг фӕндыди. Нӕ сӕстытӕм куыстысты тыннӕгӕй нын сфӕлдыст. Алы аз дӕр арӕзтам дӕснӕрӕг зарӕг. Мӕ къорды, сывӕллӕтты къорды уыдис 89 национал алыхуызон наци. Мӕ мӕн афтӕ фӕндыди. Интернационал арӕзтон мӕ бирӕтӕ куыд загътой, афтӕ Вавилон дам аразыс, Вавилон дам сарӕзтай. Нӕ, фӕлӕ алы сывӕллӕттӕ мӕ уынынц алы ӕвзагыл дӕр сарӕзтон зарӕг. Мӕ иу сӕхи взӕгтыл, мӕ алкӕмӕн дӕр. Чидӕриддӕр мӕм кӕм сомихаг, кӕм дзуттаг, кӕм Дагестана, кӕм чи алы ӕвзагыл дӕр сарӕзтой зарджытӕн мӕ иу сӕм ӕхсызгон костюммӕ тынг кӕрӕдзи уарзтой уыцы къорды сывӕллӕттӕ. Куыд мӕн афтӕ, куыд сӕгӕй хотӕ листовтӕ. Бонты сӕттын. Дӕ рӕсугъд хъуыддӕгтӕ, дӕ хабӕртты иуылдӕр хорздзинад уӕд. Стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай. Абон нӕм уыдис уӕдӕ уазӕгуаты Плиты Мурӕт, нӕ уарзон композитор. Мах ӕз уӕм стыр бузныг, ӕви адон нӕ алӕвӕрд фӕси. Хӕрзбон.